أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. گل برای عزیز اوه قدر که ام نکو ویدئو بویجنه ام مجول بین از هاتی ایتیم گه انهول وانه حالی لا پشتی درس مروف هابتن از بین مروف مروف نکو پی ویدئو بشابتن. وجه از وقت که می اول نزدیک ده هفته یا سه هفته یا ملت ما این سلوپیا شمره مساج آرایت کن محقق نوش برای ملت آرایش رایت کنه بیشن سد در حق و مزونیت در باخ من سیدا شخوا حیوانه گوتی من الحمدلله مگورا و میازی که آفته هن سیدای من دیش یازی آفتنه لبله گل و که ویدئو چکه از درنگ مام راست گلگا مزونیت خواه کرنجی لبله مدفع سر و در حق دیسا باخم در حق و تشته ده گور طاقت ها خودت حالا چه بگه نصیب مدفع از باخم از و بیشم برینا مکوره چه ما برینا مکوره برای عزیز مسئله که مملکت ما در چید بتن سلوپیال جزیره شرنخ و سایر تشت چید بتن افچش مملکت ما هاد ام ملت کرد ام دشکین نامی ساخوا و دشکین دین خوا بین افچش ما هاد چه ما اف هر دو تشت نف مده هندا بین برای عزیز سبب اف تشتین هنه گچو کرین هوا چند مزونیت آتکن تازین حاشا چه کس نابه جواب ساکنه هگر ایکی وی مجورگ باخ بجی سعیدا هنگل رق و حشکین مقصد جا گوتی هوا نگو ام رق و حشکین هندین خوان نزانین اوه جا هندین خوان نزانین شوی هوا و او دوات و دیلان هوا او مزونیت هوا او خمار هندکی او ایچکی هین ودخوی او سربستی و حاشا حاشا لبورین خواد خوازم شخواه خواه و اف انسان شو فهد انسان بینامیس هنه نفمده بینامیسیا خواهد کن بینامیسیا و نا در کوشای و گلک قنج و راست و درستن نمیش ناکن روشیا ناگرن گچو کرن و حاشا کی و بشوارا نخمه شوارا نلازمه جنا واجب که شوارا نلازمه اگر تشت مملکت در چه بیجی شوا چید بتن بجه چشوی مملکتی هات همیش بر دینیه حاشا نش بر دینیه برای عزیز اگر تو ظلامی انا بجم بکاره خواهرزیا خوا بلازیا خوا بکاره جنا خوا بکاره کچ خوا بکاره کره خوا خلاص ایرو چنگو هگر ت نکاری جنا خوا هگر ت نکاری کره خوا کچ خوا نبیجه از ظلامم ندر که مملکتی کافی گب که سر خوا فیستانگ ورگره بلا خوش خواجیوش مملکت جی وکه شوا انسان وای هوا سیجه هوای افتن سر مملکتین با سیجه هوای مملکت خرات بن دولت خرات بتن انسانتی خرات بتن حیا ادب فهتی نمایا ایرو حاشا آچق آچق خل هدی زنا اجید کتن ولا تقربوا زینا خدات بجه جلت بجه نیزی زنای نبن این معنا و چیه؟ ت مزونیتت که تنیزی که زنایت بی ت دعوت و دیلانات که تنیزی که زنایت بی ت جنا خوا کچ خوا آچق ساچق رد که کولانا تنیزی که زنایت بی حال بگه ت مسلمانی خدا گوتی تا وی تشته نکه پیغمبر گوتی تا وی تشته نکه علما عالم وی زمانی بجه وی تشته نکه هیت ولی جیت کی اگر تشته سرته اف چه حال ما اف چه گیدیشاتا مملکتت بجیم برایان عزیز هگر هین ظلام بین هین از ناکچ خوا نادی بچوه مزونیت خوا تازی بکه حاشا اف نعی شهدی حاشا مینیت هگوات گرن ورگن ماجی چتن پی ولات هیزنه پی دویگوی ولات هیزن صبا دز با اف جنگوه به شوطاندن به کشتن که تست بینامی ساده هینه بجی وایت افش مملکتی هات اینه سیجه هوایا چما کچوتا چه ایشه کچوتا المزونیت هیا کچکا 8. sınıf خلاص بکتن ortaokul ilkokul خلاص کت چه ایشه المزونیت هیا حس کی برای üniversite خلاص بکتن نه دیسونا بچه فعل و فنازت و میتابدا و درس خانه دست ورتن بارگل چه دری نازه ورتن نگو ام قارشی ایتیمه نه ام قارشی ایتیم خرابین او کچو کر هواهاج نه هین ردکی شهرا هین پشت خود دی و هین پراشو ردکین که اف کچکا چت کت که اف کرگه چت کت هاشا پیشگان ولفد دیسا عین در علوانه لمزگفت و قامپیس ده هنا ساعت چون وید نفتن شواره گنجن ما گیچ مانا بگهن ایتیمه بیشه شف ساعت دوی دنگ کد ما وکر کچک و کرگیگه یه جورت مزگفت ده یه خواه درش کرین هاشا نگو تشته پیس کرنه بله هر کن ملگیره تا هوا خیره والله هم درک ماین هم درگیست یه ایکین کچک خوینتن ازش در و هاتی با ای بای وی کچکت بشه کچک منال میتبه هاشا تا هاش کچک خوانینتن اف پیچه چیت بتن به و مزونیت ها به جعدا هگی داد کون جعدا به جمع چیش خواه جلو لباس ها کرین خواه تازید کن چن جلو لباس ها لیارن خواه تازید کن چن قوافه را خواه تازید کن چن درس خانه خواه تازید کن چن میتب ها خواه تازید کن چن دعوت ها خواه تازید کن چن مسافریه اف چه انسانتیه نه اف نه فعل مسلمانانه نه اف نه فعل منه. Gerek em rast û dirûst bî wey gotina xwe. Wey çawa Xwedê gotiye me gerek em wey wê gotinê bîn. Birayê ezîz, hege em vê dibêjî jî zûra wê wa biçitin bila ji taqîma me derkevitin. Gotinê me bo mislimana geçerlî ne. Ê ki ne misliman be ez jê re nabêjim. Ez dibêjim mislimana tinê birayê ezîz. Vêca heger tu mislimanî gerek tu bikarî keça xwe, gerek tu bikarî jina xwe, gerek tu bikarî şexsiyeta xwe jî. Vîdeoyê hina derdiketin memleketê me de hin însanê namîsûziya wan nederketibî. Ez lêborîna xwe dixwazim em bextê ewa xwe ez tejî bîme çingo yê wana derkevitin avêjin vayê dî dibêjin hîn dibînî veke filan kes çiqa pîs e vîdeoyî derket. Ê ne ya te ji guh heyî. Te jî hazarê kirî tu tûbe bike bi zivre bal xwe da ve celle celaluhu. Tu çima pê pîsatiyê xwe paqij dikî? Zina xwe, îçkiya xwe, xumara xwe, ne çi tiştiya xwe, qereqtersiziya xwe tu çima pê paqij dikî? Vêca birayên ezîz bextê hewa Xwedê de hewa haş keç û kurê xwe hebidin. Hîn nerekî va mezûniyeta, hîn nerekî daet û dîlana, hîn nerekî va cehda, rêtîn rêtkî cehda de. Ya ma xwe va cargê ferqê min got min heger Silopya got abê ma qey bay va birayê va nînitin ev xûlê tazî derdikevin ser va cehda. Ez çi bêjim? Belê wallah heye lê hec ku neyê neûzûbîllah. Vêca hegî mirov got deyûs e jî aciz dibitin. Birayê ez ê dîsa dibêjim ez nabêjim vekin dûmama xwe. Vekin keç xala xwe, keç metkiya xwe, xweharziyên xwe, biraziyên xwe çi hêdî nikawa. Ser vî wextî tu nika şiwa baxibî. Ji xwe ev jî xeta lê tu nikawa. Em dibêjî bikare keça xwe, bikare jina xwe. Şexsiyeta me û xwe em nikarîn bêjîn yên nîzikê xwe yanî ka hoş xwe hebe hon felan tişt neke bêvan tişt neke pêşî dê û babê we çimku ne şuurlî ne hîn yanî hîn ne şuurlî ne hînê lafa avêjîn me. Tişt bê serê we jî ku bextê Xwedê de ne tu mirovê me bî. Ê ma çima haşa keçika te pîsatiyê kitin ez bî mirovê te. Keçika te li kolana digere ez bêj te bila hû nekitin ez ne mirovê te me. Ez neyarê te me ne. Hegî ser ket belayê de em mirovên wan e. Lê dîsa jî tişta ji me bê ji bo Xwedê em ê ji xwe re, ji memleketê xwe re, ji dînê xwe re em ê pêkînî înşallah. Vêca Xwedê Teala me vê re serferaz û serbilind bikitin. Xwedê Teala nehêle em şaş bibîn, me rast û dirûst bikitin, me ber û însanê rast û dirûst bînitin. Bextê hewa Xwedê de ev mielmên guhê xwe bidin min, midûrê guhê xwe bidin min. Nebin sebeba va mezûniyeta. Hîn xwe memleketî hîn dibêje em ê we aydınlatmış dikî, hîn dibêjî medeniyet, hîn dibêjî özgürlük adı altında hewa fermana vî memleketî înan. Hewa ne heya hêla, hewa ne edeb hêla, hewa ne fihêtî hêla. Hin însan ez çi qat bêjo jinê xwe neavêjin dûrûma, neavêjin Instagrama, keçê xwe neavêjinê, dîşa tavêjinê. Fihêt naketin, çima ez hinde tejî me? Bab xwe xwe li destê xwe keça xwe tazî dikitin, rê dikitin mezûniyetê. Dê xwe xwe keça xwe kil û pil ditin, rê dikitin dawet û dîlana, rê dikitin kolana, rê dikitin va tişta piştî vê fihlê derdikevitin, sebebê vê çi ye dibêje, sebebê ev e ji te re dibêjim. Bine ciha wê ev e. Tu nesax bî dixtor dibêje ji ber çi tu nesax birî vedikî wê tehlîla digiretin vedikî bine ciha wê heta derdê wê nezanitin nika dermanî bibînitin. Vêca ev e min derdê hewe guh hewe derdê hewe sebebê ev in kurên hewe heta 12 êkê şevê îçkiya vedixwin esrarê dikeşin fêhla dikin pê keçê xelkê dikevin hoş namîsa xwe nêtin va kulana nene hewe hoş wanî nitin keçên hewe jî ha kesa jinê hewe jî ha kesa. Pêşiya no jî me got jinên hewe, keçên hewe hîn têlî malê, temîrcikê tê malê nimra xwe dijina hewe, di keça hewe. Jina hewe çi cehdê, dikandar esnaf nimra xwe dijina hewe. Çi îşê nimra jina hewe niwî esnafî heye. Çi îşê wele heye. Piştre dibêjin çi dibêjin mana em dosteyekîn, havaleyekî mana temîrcî bî, mana şofêr bî, mana marangûz bî vesaire vesaire. Xelet fêm neke ez behsa hemîşka dikime. Bêjin mana dilê me paqij e çi pîsatî nênitin lê hal bike ew jinê rismê xwe tifişke ew jî dibînitin. Piştre êk re axibin fihl filan zerdikevitin way efendîm ev çi bî? Ev ji vê bî? Hewe got em medeniyetî hewe jina xwe rehet berda. Hewe got em medeniyetî hewe keça xwe rehet berda kurê xwe rehet berda heta ev hat serê me. Ya Rabbî tu wey fihlê me neyê me ya Rabbî. Ya Rabbî tu bi rehma xwe me re muamelê bikî. Amîn welhamdulillahî Rabbil alemîn.